Vim tsis qha lub chaw rau tus dlaab moog ces tus dlaab yuav ua le caag moog? Yog le ntawd mej yuav tsum tsis txhob ua si nrug tus dlaab, hab mej yuav tsum tsis txhob yuav ua si nrug mej tug yeeb ncuab hlo le. Vaajtswv tso mej moog qha txuj kev txim txim rua tuab neeg kuas rov qaab lug sib raug zoo nrug Vaajtswv. Mej yuav tsum ua cov txej num nuav kuas zoo heev. Hab kuv rov qha ib lwm ntxiv rua mej paub has tas, thaum twg mej khi ib tug dlaab, ces tug dlaab kws mej khi ntawd nwg yeej khi lawv le mej has. Thaum twg mej ntaab ib tug dlaab moog rua qhov chaw twg, ces tug dlaab ntawd yeej yuav tsum moog rua qhov chaw ntawd. Yog tas mej tsi ua si nrug txuj kev txhum, hab mej ua mej lub neej lawv le Vaajtswv has ces, txhua yaam lug kws mej has lug ntawm Yexus lub npe rua tug dlaab los yog dlaab cov tub khai ces dlaab yuav tsum tau ua le mej has. Vaajtswv yeej yuav ua kuas tau le kws Vaajtswv txuj lug cog tseg. Ua ntej kuv yuav pav txug lwm yaam tshab, ces kuv yuav pav me ntsis txug Ntxwj Nyoog hab Ntxwj Nyoog cov tub khai puab ua dlej num zoo le caag. Mej noog zoo zoo sub mej txhaj le yuav paub tseeb. Kuv tub pav ua ntej rua mej lawm has tas, dlaab mas dlaab yeej ua hauj lwm ntau tshaaj nyob rua huv cov tshawj, cov kab khw, tom tej toj ntxaa, cov hav zoov, los yog tom tej motel, hab tom tej dlej hav txwv, hab sau tej fuab cua. Nyob rua huv cov tshawj peb yeej pum has tas, nyob huv cov tshawj mas muaj ntau ntau tug tuab neeg kws puab tso dlaab kaav puab lub sab. Cov tuab neeg ntawd puab kuj qha Vaajtswv txuj lug ib yaam nkaus le hab. Puab yeej ua dlej num rua Vaajtswv hab puab yeej qha Vaajtswv txuj lug rua suav dlawg. Tab sis tsuas yog cov kws muaj Vaajtswv tug ntsuj plig txhaj paub tas tug twg yog tug qha qhov tseeb hab tug twg yog tug qha qhov cuav. Cov tuab neeg kws tso dlaab kaav nwg lub sab le has nuav, mas yog kuv has txug Ntxwj Nyoog cov tub khai kws txhob txwm moog ua dlaab teg dlej num huv tshawj. Kuv tsi yog has txug cov member tshawj kws coj txuj kev cai nruj nruj kws yog cov Khrist los yog Satan kws puab moog tshawj hab. Cov tuab neeg kws tso dlaab kaav puab ntawd, puab kuj ua xib fwb hab ua thawj coj huv tshawj tuab si hab. Puab yeej nyob txhua qhov. Cov ntawd yog Ntxwj Nyoog cov tub khai kag, kws yog Ntxwj Nyoog xaa lug kuas puab ua cov nuav. Ib, ua kev sib tshe hab ua kev kub ntxhuv rua huv tej tshawj. Ob, ua kuas tshawj tawg. Peb, ua cov tuab neeg huv tshawj tsaug zug thaum tug xib fwb qha Vaajtswv txuj lug. Plaub, ua txhua yaam kev taab kaum thaum kws ua tshawj los yog pe hawm Vaajtswv. Tsib, txeeb kuas tau ib cov ntsuj plig tuab neeg rua dlaab. Yog le ntawd kuv tub pav taag ntau yaam txug tej ntawd rua mej lawm. Nuav moog kuv yuav pav txug ib qhov lug pov thawj rua mej. Cov ntseeg yuav tsum noog txhua lu lug kws tug Tswv Yexus tau has tseg rua suav dlawg. Yog has tas puab tsi noog, puab tseem txaus sab rua puab txuj kev txhum, ces puab yeej yuav poob yooj yim heev. Txawm yog Ntxwj Nyoog siv yaam kws miv miv aiv tshaaj plawg lug ntxag nwg xwb los nwg yeej los yuav tsum poob kag le. Cov kws ntseeg Vaajtswv mas puab tub dlim ntawm dlaab lub fwj chim lawm, Vaajtswv tub tso Vaajtswv txuj kev kaaj lug rua cov ntseeg, kuas puab cai tau puab tug kheej tawm ntawm txhua yaam kws nyob huv lub nplaj teb. Vaajtswv txuj lug tub tau has tseg nyob rua huv 2 Kauleethoos tshooj 6 nqe 17 has tas, mej ca le tso pluav cov ntawd tseg, moog nyob rua ib caag, hab mej tsi txhob kov tej qws qas, kuv txhaj le yuav mej. Zaaj kws kuv yuav pav ntxiv ntawm nuav moog, yog kuv yuav pav txug ib tug puj kws nyob rua huv tshawj, kuas kuv yuav tsi qha nwg lub npe. Nwg yog ib tug ntseeg yug rua tshab nyob rua huv cov tshawj muaj hwj chim. Tom qaab ntawd nwg tsuas ho lug nyob huv lub tshawj kws kuv nyob. Nwg yeej naj nub moog tshawj hab ua txhua yaam rua huv lub tshawj. Tab sis tom qaab ntawd peb pum tas nwg tug cwj pwm txawv txawv tuaj lawm. Ces kuv hab muaj ob peb tug ntseeg peb txhaj le txav txim moog saib nwg tom nwg lub tsev saib puas muaj ib yaam dlaab tsi kws tshwm sim rua nwg lub neej. Thaum kws peb moog txug, peb tseem nug nwg ntau yaam ces thaum ntawd cov dlaab kws nyob rua huv nwg ca le thev tsi taug hlo le lawm. Ces cov dlaab no ca le pib tshwm lug rua peb paub. Cov dlaab ntawd qha rua peb tas tug puj ntawd yog dlaab tug tub khai kws ua num nyob rua huv tshawj. Ces peb txhaj muab cov dlaab ntawd ntab tawm taag ces tug puj ntawd ca le dlim rov qaab lug ua ib tug ntseeg. Ces peb txhaj le nug nwg has tas, ua le caag koj yog dlaab ib tug tub khai, hab ua le caag koj tsuas ho yog ib tug member tseem ceeb heev nyob huv tshawj hab? Ces tug puj ntawd txhaj le pav rua peb tas, muaj ib nub thaum kws nwg ua tshawj taag ces txawm muaj ib tug ntxhais lug rua ntawm nwg, ces nwg xaav tas tej zag tug ntxhais ntawd yog ib tug ntseeg hab. Thaum kws tug ntxhais ntawd lug ze rua ntawm nwg ces tug ntxhais ntawd nwg has tas nwg xaav ua ib tug phooj ywg nrug nwg hab, vim tug ntxhais ntawd txaus sab heev rua nwg, rua qhov nwg yog ib tug qauv kws zoo kawg nkaus nyob rua huv tshawj. Thaum kws tug ntxhais ntawd nrug nwg moog tom nwg lub tsev ces tug ntxhais ntawd txhaj moog yuav txiv tsawb, txiv laum huab xeeb los yog ntau yaam rua nwg hab tug ntxhais ntawd noj. Ces tug ntxhais dlaab ntawd txhaj dlaag rua nwg tas tug ntxhais dlaab ntawd yog ib tug ntseeg hab. Thaum tug ntxhais dlaab nrug tug puj ntawd moog txug tom nwg lub tsev ces tug ntxhais dlaab ntawd nwg nyob twj ywm ib plag, ces nwg cia li rov qaab moog tsev lawm. Txij nub ntawd moog ces tug ntxhais dlaab ntawd txawm pheej naj nub tuaj saib tug puj ntawd, hab nqa khoom rua pub tug puj ntawd xws le khaub dluag, khau los yog nyaj. Tej zag ces tug ntxhais dlaab ntawd nwg tuaj, nwg coj ntau ntau tug ntxhais nrug nwg tuaj hab. Tug ntxhais dlaab naj nub tuaj ua le ntawd ntev loo kuas txug kag thaum tug ntxhais dlaab ntawd pum tas nwg tua tau lub teeb kws yog tug Tswv Yexus nyob rua huv tug puj ntawd lub sab tuag lawm ces thaum ntawd tug ntxhais dlaab ntawd txawm hlauv nwg tug maj yaam, tsi ua tuab neeg tuaj saib tug puj ntawd lawm. Tab sis tug ntxhais dlaab ntawd nwg ua ntsuj plig dlaab tuaj saib tug puj ntawd lawm xwb. Ces tug ntxhais dlaab ntawd muab tau ib laim ntaub lab hab ib lub pob zeb txawv txawv hab ib ntiv nplhaib rua nwg, coj ntawm nwg tug taub taw saab txis hab ib txuj saw rua tug puj ntawd coj ntawm ko taw, vim rau qhov tus puj ntawd nws twb tau noj mov ntau zag nrug cov ntxhais kws yog dlaab cov tub khais, hab txais tau dlaab cov khoom ntau heev, ces tug puj ntawd tso tsis tau cov ntxhais dlaab ntawd tseg li lawm. Ces nws ca le moog ua hlo dlaab ib tug tub khais li lawm, hab moog koom kev sab laj nrug dlaab. Tus puj ntawd nws plhis tau ua nab hab cov puav hab ntau yaam tsaj. Tus puj ntawd ca le ua dlaab ib tug tub khais txeeb cov tuab neeg kws nyob huv tshawj cov ntsuj plig moog rua dlaab. Pauv Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv tau paab tus puj ntawd dlim rov lug ntseeg Vaajtswv lawm. Txhua yaam khoom plig kws tug puj ntawd txais tau lug ntawm dlaab ces raug puas tsuaj taag nrho, ces tug puj ntawd zoo sab kawg nkaus rov qaab lug ntseeg Vaajtswv. Kuv has rau mej has tas, qhov kws dlaab ntxag tau tug puj ntawd moog ua dlaab los tub vim yog lug ntawm txuj kev phooj kev ywg kws tsis paub hab tsis tau pum dlua, vim tug puj ntawd nwg tsis muaj qhov kws cim tau has tas yog neej los yog dlaab, vim nwg tsis muaj txuj kev ceev faaj raws li Vaajtswv txuj lug nyob rau huv Mathais 26 nqai 41, kws has tas, mej yuav tsum ceev faaj hab thov Vaajtswv paab, kev sim sab txhaj yuav ntxag tsis tau mej. Qhov nuav tag, tub yog vim tug puj ntawd poob zoo nwg txhaj moog poob tau rua huv nwg tug yeeb ncuab txhais teg, vim nwg tsis paub kws ceev faaj, ces nwg taug tau txuj kev kws tub yuav muab nwg lub neej coj moog xaus rua huv ntuj tawg. Tab sis yog muaj Vaajtswv ua tug paab ces nwg txhaj le dlim. Kuv yuav qha rau mej ntxiv has tas, ua le caag mej txhaj le yuav cim tau dlaab Ntxwj Nyoog cov tub khais? Kuv yuav qha rau mej paub has tas, dlaab Ntxwj Nyoog cov tub khais yog cov zoo le nuav. Puab coj ib lub nplhaib nyob rua ntawm puab tug taub taw, los yog puab coj ib txuj saw ntawm puab lub caij dlaab taw, los yog ib lub khawb rua ntawm puab lub qhov ntswg, los yog ib cov paug teg kws txawv txawv heev. Dlaab cov tub khais ntawd puab yeej muaj peev xwm moog koom tau rua huv luas tej tshawj txhua lub hav. Nyob rua huv tej chaw kws ua rooj txhawb sab txhua qhov chaw, yog has tas puab pum ib tug ntseeg twg kws puab xaav moog ntxag kuas tau, ces dlaab cov tub khais ntawd muaj ib cov moog ntxag cov kws muaj tug maj yaam txawv hab muaj lub sab phem. Cov nuav yog cov kws dlaab nkaag yooj yim hab ntxag yooj yim tshaaj. Tub yog vim li ntawm nuav, Vaajtswv cov miv nyuas txhaj le yuav tsum muaj tug ntsuj plig kws cim hab cais tau. Yog thaum kws mej pum dlaab ib tug tub khais los mej txhaj le yuav paub hlo. Yog thaum twg kws dlaab paub has tas mej paub has tas yog dlaab lawm, ces tug dlaab kuj nyob twb qaug ywv tsis kaam txaav ti rua tug kws paub ntawd li lawm. Rua qhov thaum ntawd dlaab Ntxwg Nyoog tub moog has rua huv puab has tas, ceev faaj nawb, puab paub koj lawm. Ces tug dlaab ntawd nwg ceev faaj ces nwg nyob twb ywv, nwg tsis ua dlaab tsi lawm. Ua Vaajtswv tsaug, peb maam noog txuas ntxiv moog rua dlaim plaub.